Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ӏуьналла. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай цхьа кӀеззиг. Ӏуьналла ца хилча ца долуш, къоман ха ду иза. Ӏуьналла латтийнарш даиманна вай баккхий нах, вай къонахий бу. Церан бахьана долуш, Дала шайна тӀедиллина декхарца вай къам хӀун ца хеташ, кхетамах ца долуш, доьналла, гӀиллакх, оьздангаллах ца духуш тахана дийне хьакхаьчча, тахана массо а вай дохош беш болу болх сацийна а бац. Вай сийлахь мел дерг дохош, дӀадоккхуш, царах ду. ХӀокху Ӏуьналлица вай хӀоьттина, воккхачу стага хӀоьттина, вай далийна долу дарта ю иза. Дарта уггар доккха олхазар ду вай къоман ларамехь хилла, борз санна. Стигалахь маьрша маршонца дехаш, лакхенца, уггар лакхенца дехаш, Ӏаьрзонах и дарта йолуш ларамца, лаьттахь борз йолуш. ТӀаккха цу дартанах долу дийцар бенахь вай баккхийчу наха иштта дийцина ду, Бакъий Хьамида а дуьйцу хӀара. Дашо Ӏаьрзо олуш ю и дарта. ТӀаккха и муха юьстина аьлча, нохчо цуьнца дуьхьал хьаьжча, буьрса, ирча олхазар ду иза. АгӀор хьаьжча, чӀогӀа хаза хуьлуш ду иза. Товш. Иштта нохчичунца далийна. Массарчунна дуьхьал вирзича нохчо буьрса, шога, ирча хуьлуш волуш, юххе а хӀоьттина накъост волчунна хаза товш, тешаме ваша волуш. Иштта дона лаьттина ду нохчо, цуьнан куц, сибат, кхетам. ТӀаккха оцу Ӏаьрзонца, оцу уггар йоккхачу Ӏаьрзонан дарта бохучуьнца дуьстина вай хиларна, и новкъа даьлла гӀазкхашна коммунисташ. Вай сийлахь дика и долу дела. Дуьхьал араяьлла, вай Сибрера цӀа дирзича араяьлла йолу дошам Мациевна. Ах нохчийн мотт дӀахадийна йина ю иза. Стакан дуьхьал стакан хӀоттийна, стол дуьхьал стол хӀоттийна. Вай мотт бац моттийта тӀекхуьучара. Боцуш санна, дукха дешнаш кӀелдаьхьна леррина. Цу тӀехь дуьхьал араяьлча, дарта ша ма-ярра Беркут аьлла яздина ю. А хӀинца цул тӀаьхьа юха ара и дӀа а яьккхина, цу тӀехь ца хууш царна церан лаамаза юкъа дӀа ца кхетаме дешнаш дахарна и дӀа а яьккхина, юха Мациевниг арахоьцуш. И дарта дрофа аьлла яздина. Дрофа хӀун ю, доцу цхьа беца хин котам ю иза. Хаза меа ду-кх иза. Котамаш хьисапе вахьдало, маршо боху дош империна цкъа а дезна дац. ТӀаккха тахана ара йевлла я дошамаш тӀехь цхьаьна и дарта яздина, тӀехьа дрофа аьлла. Нийса доций хаийта а боху вай. Дарта, чӀогӀа сий долуш, ларам болуш, борз санна нохчаша лерина а йолуш, тахана дийне хьакхаччалц. Вай сийлаллех, тотем олу-кх цунах. Сийлаллех дона экха ду борз а, и дарта а. ХӀинца цунах дерг ваха доьшур ду вай. Бисмиллах. Ӏуьналла. Лекхачу ломаца дартано буцу шен бен а, адамеха акхаройх цо ларбеш и бу. Шен Ӏуьналлех кӀорнешна боцуш шен тем а, шен тевна дахарна кечдеш и сема ю. Дин, гӀиллакх, Ӏадат, яхь, вай маттаца къам а лардинарш гуттара а вай баккхий нах бу. Уьш лоьруш, ладугӀуш ца бахь вай хам а, эс дайна мотт боцуш, вай хӀаллакьхир ду. ЧӀагӀонца, гӀелонца, йовзарехь марзо а, шайн къоман Ӏуьналла деш вай къонахой бу. И сийлахь дарж дезарш гӀеллахь вай кӀентий а, кегийрхой шу кхане дӀаяьрна кхерам бу. Къонахий сийлалла карош яц мехах а, хӀоранне зил тохар шен карахь ду. Дартанна лам боцуш кхуьуш яц тӀаьхье а, ийманца яхь яцахь, леш нохчийн къам ду. Шен къомах дӀахедаш Ӏинах чу воьжнарг, Мотт хуьйцуш, тилавелла дӀавайнарг ву. Шен буьйсу хийра мотт шена чул а ойург а, и къам мотт шен дайла тоьлла хеттарг ву. Шен динан мехаллаш дайдина хьийзарг а, шайтӀан массарел везна гергарниг ву. Да-нана ца кхеташ, тӀаьхьа дисна моьттург а, хьекъалх эшарца ша галваьлларг ву. Вайн динах кхетамца мотт ларбеш мел ду а, ямартло ког кӀелонаш вай йохор ю, иншааллахӀ. Баккхийчийн хьехамаш тергоне мел лоьцу а, вай къоман синкхетам бохбоккхуш бехар бу. Харцонна, хӀилланна уггаре сов берш а, ца безарш, бакъонца чӀагӀбелла и вай кӀентий бу. Вай кхерчаш, уьш кхиорехь дартано санна, ларбелла, чӀагӀбелла нах бу, нах бу. Марша Ӏойла шу.